ding Philippi a lian 2 a neu 12, tua simkhawm nuam hi teh, tua kap zong masa pak vo maw. Khai le, nung nipi hun zang in ah, tu nipi sung zingsang nai 7 panin ah nai 8 ciang, zan zing ciang Topa'n zingsang sial in ah thungetna tawh kisai, Pasian tawh i kizopna, tua ko tha na na lai in ah a pai thei mi 250 pan 300 kikal kipha den in ah, Pasian in hong ompih in nuam mahmah hi. Halleluiah. Upate, siate i gelsiamna tawh tu zingsang bang zong hun ngah kha lai ka hih manin zong kei hampha kisa ing ei. Pawlpi mite in hong it in ah, tuni ciang Topa'n hong ompih in ka om nading bang haksa vial in ah, a yang ka om sunsunte tu sung bel mundangte zong gel nawn lo in ah, khuh sim pian ka hih ciang a, gamdang mai nipi khawngte lam Mali pai dingin a aircon pen kihta citak a kihta hi leuleu kei a pen. Aircon sung pen hotel bangah nih lum khawm nuam lo, bang hang, aircon deih le deih lo om ahih ciang a, kei tua sungah om leng khuh lum ka hih ciang a. In, tu sung teng Topa'n hong tawlngasak in ah, pawlpi mite tawh, siate, upate tawh hong kikhawlsak in ah, lungdamna thu hang in ah kei nuamsa ing, no zong nuamsa dingin hong lamen ing. Halleluiah. Tua banga nuam hong sasak Kha Siangtho pahtawina khatvei khut lamtawina khutvei awng ziahziah ne le guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Amen. Khut lamto ni le, Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, thumvei vantung lam na en vo. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khutbetna Topa pia ziahziah ni le. Tua hi in ah, Lai Siangtho tua Philippi a lian 2 a neu 12. Hih pen i simteh i ngaihsutna a nuam dingin ah, Philippi khuate piangthak khin sinsensate Paul in ah, gupna a ngah khinsate, ahi na, tua a gupna ngahna uh pen a cingtak a suah nadinga lai a khak hi. Pianthak nadinga lai khak hi lo ka cih nopna maw. Piangthak khinte a gupna ngah a khangcingsak theih nading uh a lai khak hi. Simkhawm ni maw. Simpan e le, tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, note tawh ka hong omkhop lai-in ka thu nong man tawntung uh mah bangin, tu-in note tawh ka omkhawm loh hun ciangin zong ka thu nong man ding uh thupi zaw lai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, amah in note hong hotkhiatna thu a cingtak na suaksak un. Hotkhiatna cingtak ci sim le, gupna bukim. Tuni tua gen nuam hang ei maw. Gupna bukim gen nuam hi teh, dena kong piak pen hong kha pak sin aw le maw. Hih zan nia ka na bawl saisai hi na, bang hanga hih na bawl liapluap ka hiam cih leh, ko hehpihna, ei hehpihna a lim san pawl, a lim gen pawl i ve maw. Hehpihna i lim gen cianga ei hoih lohna, ei hoihna hang hi lo hi, Pasian hehpihna hang bek hi ci-in ei Topa hehpihna sungah a lutte hi a, gupna i ngah nading bek hehpihna hi loin, i ci a damna, inn le lo, zi le ta i neihna, tuni ciang i khuasak theihna zong i thaman hi lo a, hehpihna hi cih a lim bulphuhte hi hi. Halleluiah. Amen. Ei hoihna tawh i ngah khat zawm lo hi. Topa hehpihna hi. Hehpihna khutbetna Topa muak ziahziah ne leng guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga tua ka lim gen uh takteh pawlkhat ten pen gamtatna a pai hong sa in, i ut bangin gamta taleng phamawh lo lel hi, gupna kingah veve hi cih lama hong laksak gawp uh ahih cianga, tua pen hiah piangthakte dinmun singlamteh kal thum. Sim ni le, piangthakte dinmun singlamteh kal thum. Halleluiah. Hih pen den ciang gen ning in ah, tun gupna bukim cih hih Philippi khuate kiangah Paul in ah lai na na khak in ah, Pasian pen kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt un. Pasian in note tungah gupna hotkhiatna hong piak pen Pasian in hong cingtaksak ding hi ci lo in ah, no a ngah, gupna a ngahte in ah no mahmah in hotkhiatna na ngah uh pen picingsak in ah khangliansak un ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah khuh kawmkawm in hong gen ning e. A ngaihdan na na siam vo. Tua hi in gupna pen a kimawk ngah hi lo in ah, hong sepsakpa, hong sepsakna thu i tel mahmah kul hi. Khot phot in maw. Zani ei pawl mah ka vengte uh Pa Khai hong hawh in ah, i nong kikhawmna Pa Khai. Ve, hiah, Pa Khai hong hawh. Amah Pilawta pan hi in, Pilawta a zong pen ei pawl mah hi in ah, Pasian thu meihol ci in ah tua lai-ah ko holim khawm in ah, kei zong ka pianthak ma-a tui a kiphum hi ing, ka nute in, na lawmte zong kiphum, zi zong nang nei ta uh, nang zong kiphum in, hong ci in ah, ka kiphum hi in, kam namsan ka kiphum ci lai a ve man zong. Kei zong kibang hang ei, ci pah kai ve. Va tawh tui bual a bang hi in ah, peu sa in ah. Kei bang, ka lawmte in ah kiphum ni, hong ci, ka pa'n zong kiphum lel in, no zong tangval ta, kilawm nawn kei, hun ta hi, hong cih ciang a, ka lawmte khat tawh kiciam, zingte kiphum ding hi teh, tua kipan pen zu ne thei nawn lo ding teh, tuni tak i mangpha khak nading, peh ci mangmak in ah. Khuavak dong ne. I kiphum teh ne nawn lo ding ka cih uh leh uang zaw lai. Dawi sagih a lut kik na. Kiphum suk, Jesu Honpa le Topa na sang hiam? Sang mah, peu sa. Ding to. Jesu a dan bang a um pian kai ve. A lutung le a liangko tungah vakhu bangin Kha Siangtho cih dan a ciak hiam? Vakhu khong a mi a maw ciak. Om lo. A tua tawh kei zong hun mangpi khat na na om to in ah. Siapa bangin Sia Kham Cin ai ve hong phum. Hi in ah. Tuiphum ticket khat hong kipia ai ve. Nuam lua. Vantung gam lut nading letmat a ci lian hi in ah. Singkuang a koih. Tedim pan a Sia Khai Suante pawl gospel crusade bawl a hong pai. Nupa a lumkhawm khat kila ding, khat kinusia ding. Cih khawng. Inn tungate zong inn nuai-ah puan la dingin kumsuk nawn kei hen. Cih khawng kilak vatvat, man vatvat khat hong gente ka di pong kua e. Ahi vakna, ganzonna, gamlak paina khawng Jesu hong kum vat le ken ka ticket singkuang a koih mawk ing a ci. Tua kipan pawden kai. Pawlilet takpi. Thu ka upte tua banga um cihte lel kai ve ke. Omna peuhpeuh pan leh leh tua tua leng ding a ci lian hi na. A tua bek hi lo, gamlak i pai khawngte kilau thei lai ai ve. Kilau thei lai ai cianga i lu bang gol latlat hi ciang ka ticket dok in a ka launa lam ci lian a. Ka kuai sia nei in a. Ka lutang bang a ne le bel to zian in a. Tua tua honpi mang khat kei zong gupna ngah kisa kha. Sawltak a lian 8 a neu 15 ah, 16 ah simsuk leng. Amaute Jesu min tawh tui kiphum pan hi bek uh a, khat beek in Kha Siangtho a ngah nai kei uh hi ci ve. Ne khawm khawng ne phiauphia. Tui khawng peu ci khin. Ai ang, Jesu min tawh tui kiphum khin hi pan bek uh a, khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo. Hih Lai Siangtho a kilaihna om nai lo. Tua hi cianga Jesu min tawh tui kiphum taleng, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kiphum taleng, tui phumna limlim Kha Siangtho ngahna, gup ngahna hi lo cih tuni-in ah ei gupna thu a sangte i san, gupna i ngahna pen Jesu sisan hang bek hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah kei zong tua tawh honpi mang khat na na om in, Pa Khai hong genna tungtawn ah tuni ka sermon hong kilai ahi ve. In ah ka kiphum kik diam hong ci in ah, a kipiangthak lopi a kiphum mawk kaite, tun piangthak kaite ka kiphum diam hong ci. Na uh le zong lungkimna hi in, thumanna zong hi in, amah tawh sihkhopna, thawhtohkhopna hi teh kiphum lecin zong sia kei. Ahi hang kei bang bel ka lungkim lel, kiphum nawn se keng. Nang thangah dan hi, ci kai ve. Tua hi-in ah, tua khit takteh i Carmel mual theih hong om leuleu. Ka khuagal uh a haupite, ka lawmte bang amau piangthak hi naih ciangin lawm aw va pai in, mana bang kikhiat hi nuam kei hi ci ve. Amau cihnopna bel piangthak hi ciang van mana, van nopsakna a ci uh e. Ken mana taktak a kiasa kai ve. Mana puak nading ip khat keng kai ve. Kawng a koih gige. Ni 7, 97 kum April kha. Ni 7 sinsen ka tupa Kham Suan Zam tawh tun USA om. Ka putu uh a vat tang kai ve ua. Piangthak lo, sialtan. Gilnak khial hi ve. I mu lek la i mangte an kine kei ai. An tanna khawng pianthakna nong sak khak leh ka pianthak ma ni 7 ka tan ai ve. A piangthakten tang hi bekin thak nadinga tan kingah lo. I pilna guai, hehpihna bek hi i cihnopna hi. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga va pai. Ni 5 khawng cianga UPC te a phoih lai-a hong kahto uh inah, Carmel mual tual bel a gol khat om se mai ve. Khuang kitumin het chei det chei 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 chei. Diang ziahziah kei uh, tha la khawm ning ci kei. Amau bel a kha tha zong hi in, a yang hong tun ni uh hi na gil uh vah lai cia hat kei ai. Kote gei bel khut siangthote lamto sa. Siapa bang inah, na mit si in, na kha mit na hong in, ci nang e. Singlamteh tungah Jesu a kikhaina na mu hiam, na nga ding hi. Lawmten mu hi dih ven, kap ngeingai uh. Ko pu tun suaisuai ta leu mu thei lo. Singlamteh mu loin ka inn uh a kan i khing bel uh mu velval kai. Gilnak khial. Tua leh Emmanuel nupi pawlkhat a ciahta ding hong bangsuk ka giahbuk uh a, ko gel na ihmu. Note gel, antang thungen pai, ihmu mu lawhcing thei ding maw, thungen ve vua, hong ci. No tawh bang kisai, ciahkhia vua, ci lian. Antang thungen a khita kitawng dih ta. Thangkhuai pum pen hi ciacia a vom mingmengte, Saikhua pana Tawilang ka lei uh ai ve. Khuam tungah khai, sikan khat khong thukham khat. I cihmawh mahmahte bek ne pan ni maw, cih thukham hi na. Kei a uzaw ka hi hanga thuak lah pian kai cia, lawmpa theih loh kala gusimin ne kai ve. Aman zong kei theih loh kal ma na guin na ne. Ka thangkhuai pum uh bei. I thangkhuai pum kawma le cih pen kidong lo. Thei tuak. Hoi. Antanna cih khawng zong tuninah thupi hi. Ahi hang a piangthak sinsen khinte bek i tan dinga Topan a hong deihsak hi zaw hi. Topan a hopih ciat ta hen. Tui kiphumna zong thupi hi. Ahi hang a piangthak, pianthak nadinga phum hi loin a piangthakte kiphum hi zaw hi cih tunin limtakin a gen nuam hi hang guai. Khutbetna Topa pen siasia ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tua ahih maninah Timote masa lian 2 a neu 5 ah Pasian le mite hong kilemkiksak thei Khrih Jesu khat bek a om hi ci. Bang hang? Kolose lian 1 neu 21, 22 ah na gitloh luatna hangun Pasian i a gal na hi uh hi ci zen ai. Tuate Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah mihingte gitloh gamtatnate nak liat lua mahmah ahih manin Pasian lungtang dahsak a, mihing a bawl Pasian khial kisa hi ci. Ei hong bawl pen Pasian kisik ngiat hi zen ai. Bang cia bawl kha zenzen mahmah, kisiam seksang mahmah. Cia Pasian kisik lua hi ci. Ahi hangin Pasian tawh gal hi ta leh Jesu i upna hangin Pasian tawh gal kilemna, kilemna lawm cih za, ta cihna za hong pia kik hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah man guai. Halleluiah. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thumvei pulak ni le. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi. Khatvei lai. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi. Khutbetna Topa pia ciahciah ni. Jesu ka up manin nuntak tawntungna ka ngah hi. Jesu ka up manin nuntak tawntungna ka ngah hi. Jesu ka up manin nuntak tawntungna ka ngah hi. Khatvei lai. Jesu ka up manin nuntak tawntungna ka ngah hi. Khutbetna Topa pia ciahciah ni. Jesu ka up manin Kha Siangtho a nei ka hi hi. Jesu ka up manin Kha Siangtho a nei ka hi hi. Jesu ka up manin Kha Siangtho a nei ka hi hi. Jesu ka up manin Kha Siangtho a nei ka hi. Khutbetna Topa pia ciahciah ni. Halleluiah. Tua teng pen bang Lai Siangtho hiam cih leh Johan a lian 1:12, Johan a lian 3:16, Efesa a lian 1:13. Na upna hangun ta hihna za hong pia hi. Thuneu lo hi. Nang amen tawh tutphah a, tu hithiat a amen cih tawh ta cihna za a ngah na hi a, sihna tawh singlamteh tungah hong leisak cih thu pen na tel mahmah ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Na pianthak zawh sawt lo ta ahih manin ka lungdam zahin lungdam zo nawn keng cih pen pianthakna man hi lo hi. Pianthakna man taktakte a pianthak sawt semsem, a lungdamna lian semsem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ka pianthak lai cih khawng teci panna man hi lo. Ka hauh lai a cih tawh kibang ai. Zawng ta cihna. Tua hi ciang ka hauh lai cih khawng lem pha lo ai. Ai na, ka pianthak lai cih bang om thei lo. Tua ahih manin Jesu Honpa le Topa na san manin ah nuntak tawntungna hong pia a, Efesa 1:13 ah na upna hangin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Na sungah Kha Siangtho a om lam a tel ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Bang hang? Korin masa a lian 12 a neu 3 ah mi khat a sungah Kha Siangtho om kei leh a kam pan Jesu pen Topa aw ci ngei lo ding hi ci ahih manin Topa aw na cih pen nang enzen hi lo a, Kha enzen ahi hi. Amen. Tua ahih manin Roma lian 8:15 ah Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Tua hanga Mizo gama pakamten na thei thutak a cihte palong hia? Hih thutakte ah zong a vek thei kangin lai khat ah hehpihna thupi sak a ve. Mihring in an ring thei lo ci na ve. Mihing in um thei lo ci. Man mah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Honpa le Topa i san theih nading pen Kha bek ahih manin khuak tawh ki-um thei lo. Ai na guai. Bang hang? Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu i mit tawh i muh mahmah lo khat um ngam et cih pen Kha Siangtho nasepna hi. Na sungah Kha Siangtho nang le nang in no suaksak in a muak in a khut beng siasia vua na guai. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho hong pai cih laisakte vantung pana hong tuak cuaicuai dingah i tuat pen pahtawina hi a, a hiang a taktak vantung pan Kha Siangtho hong tuak cuaicuai loin na sungah Kha Siangtho na hopihte a man na hong sem ziahziah ahih manin hopih ngei lo, lasa ngei lo, thu ngen ngei lo takte bangmah na sem lo cia Kha Siangtho a nei hi lein na sem lo ai cia Paul in bang ci, Kha Siangtho dahsak kei un cia. Phone tam man mahmah teng sawm le teng a man iPhone khat lei dingin zang ngei kei lete na sih dong phone nei hi le lai. Kuaman la hopih lo ding, nang la kuaman hopih lo ding a nei. A phone hoih ceca ding a yang a nei. Tua tawh nang khangto vet lo ding. Ko in ngen nung mu ngei lo tete action tong piah ning na. Hih teng ko in hi na. Hih teng ka sanggam nute in hi. Hih lam pen khuanawl hi na, welcome to hi na, online hat. Hih teng a zong bel ko in online hat sam. Ka sanggam nu i tapa a u pen phone a neih tung hin hong hopih nuam ahih cianga ko in kheng suakin khuanawl pan hong hopih ahi ve. A phone tawh hun ngiat hi se na. Tua ciangah Kha Siangtho hong pai i cih tak leh vantung pana kisam hi loin na sungah Kha Siangtho nang mahmah in a nukhia na hi ve. Amen. Mawtaw a awk cianga ei tha tawh kisawn phot in a awkna pan hong lot cianga hih teng pan Tedim dong sawn cih bang sam lo ahi ve. A awkna pan hong lot takte a mawtaw in hong pua ahi ve. Na sungah Kha Siangtho om hi. Thu ngen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo, kikhawm ngei lo a na om leh, ai na, keu in dah mawk ai ve. Tua ciang ko tu tung bang kikhawm cih thu tawh thu na na khum kai ve ua. Kikhawm cih pen thupi hi. Late 122 ah, Topa biakinn a pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi ci mawk hi ve. Amen. Amen. Mi tawh kipawl thei, mi tawh kikhawmkhawm, phatkhawm thei cih pen Kha Siangtho i neihna lim zong ai ve. Ei kia om belbal den kei cih bang thei lo ai ve. Han laka dawi lutpa pen, a dawi lutna pen ki nei hi ci lo, mei a nei hi ci lo. Han laka om, a dawi lutna a letkhana bang ai ta, mi lak ut lo, han laka om, mi lak ut lo. Kikhawm nuam lote pen mi lak ut lo hi lo, mi lak ut lo hi mawk a cia, a khiatna bang dawi lut. Tua. A kikhawm nuam lote, nang kikhawm lo maw? Kikhawm se khang e. Pau se lo di. Dawi lut ai. Tua ciang a kikhawm nuam lote pen dawi lut. Mi tawh kipawl theih pen Khazih lim le melsutna hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ne guai. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah piangthakte dinmun singlamteh kal thum cih gen nuam in ah kal khat hong gen masa ning. Piangthak i cih pen Rom a lian 1 a neu 17 ah, ka midik in, ci vale, upna tawh a nungta ding hi. Halleluiah. Hei, Hebru a lian 10, 38 ah, ka midik mah in ah thu upna sungah nungta ding hi. Ci-in ah piangthakte pen bang tawh nungta ding hiam cih leh upna tawh nungta ding. Tua i khiat ciangah pawlkhatte in ama i hoihna tawh hanciamna, thukham zuihna, kalsuanna tawh nungta ding a ci sa ai ve. Hi lo, nang hoihna tawh nungta ding hi lo. Jesu hoihna up cihtaka na up bikbekna tawh nungta ding. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh pan hong siangsak hi. Hebru 9:12 ah, siangtho pen munah Jesu a va lut teh eite adingin tusi kelsite kum khat hi a, mihing siampi sepna in kum khat hi a, Jesu sisan siangtho le Jesu in ei ading a siampi hong sepsak takteh tawntung vantung dong ama khan mawhmaina gupna hong ngahsak hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ne guai. Halleluiah. Bangtan na mawhna mah hiam cih leh tawntung vantung donga mawhna mai gupna ngah ci ai ve. Tua hangah i la vantung dongah la in sa ning cih la a nei ciatte i ve. I lasakte zong a um ngam dingin Topan thupha ta hen. Bang hang, i hoih laitak mai, i hoih nawn lohte mai nawn loh pen tawntung sungah lut zo lo hi. Aina, tua ahih manin i mawhna Johan masa a lian 1 a neu 7 ah, ama Tapa Jesu sisan in ci sin ua le, i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in ah nang mawhna tang dingin ah a si Pa kiangah va keng hi. Hong gen ding, Jesu sisan pen nang a ding hi lo. Jesu sisan nang a ding hi lo. Pa lungtang thoihdam nadingah a luangkhia Jesu si ai ve. Mawhna mai ding pen nang le keite i ve. Amen. Mawh hong ci kua hiam cih leh Pasian hi. Mihing khempeuh mawh i hih manin ah Pasian lungtang dahsak hi ci-in ah mawhna thaman sihna hell a pai ding nang le keite i hi a. Ahi hang Jesu in tanglai-a tusi kelsite Pasian a kibiakna bang hi nawn loin ama pumpi siangtho leitungah guai, leitungah mawh nei lo kizongin kimu lo, tua bel phamawh kei. Vantungah mawh nei lo a kizon le kimu lo ci ve. A khial vantung mite ci lai. Pasian in nang hong gum ding pen vantung mite muang lo. Gum zo kei nute ci. Tua ciangah vantung mi lak a zong om lo, ama kilawm bel hi. Ama kilawm bel hi. Gimna sung ka kiat hong mu a, hon ding hong delh pah hi. Kei a ding singlamteh pua a, kei dan a kisuan hi. Kei dan a kisuan hi. Ama hangin kei ka nungta, nuamna zong a hong pia. Hong gualzosak sihna tungah han sung pan hong honkhia. Han sung pan hong honkhia. Ama hangin kei ka nungta, nuamna zong a hong pia. Gualzosak sihna tungah han sung pan hong honkhia. Pasian citna, Pasian citna le hong itna, hih bang ka thei nungsang. Lungsim tul nei leng zong Topa kong pia khin ding hi nang, kong pia khin ding, kong pia khin ding hi nang. Halleluiah. Tua na zong khol bo den ciang sa nei ka lungsim ang suak e. Topan hih tawh ei teng sathau hong nilh ding hi. Topa itna mah a gengen dingte i hi hi. Amen. I hoih lohna khawng i kigengen hang tuate kuamah tawh kikhel zo lo. I kikawhkawhna khawng, thukham khawng, upadi khawng tawh mi a kikhel takin leitungah palikte a lo let meh ding. Thong om nawn lo ding. Na ci uh na. Tua ahih manin Pasian itna in mi khel hi. Pasian itna in lungtang suzan hi. Tua itna in tu zingsang nang hong veh in ah hong vong ngiat in, tua itna in nang hong lawng ngiat ta hen. Khutbetna Topa pe ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin gupna kitan thei hi cih mawkmawk khawng gupna thang bawl ding hi lo hi. A kisia ngei lo tawntung vantung dongah amah khat ama si tawh hong tan i Topa Jesu hi. Amen. Pawlkhatte in gupna kitan thei lo hi a cite pen gupna thang bawl a hong gen uh a hi lo. Kitan thei lo hi a cite pen tua zah dongin Jesu nasepna manpha hi a cite hi a, a thupisak lo zawte i hi hi. Kitan thei a cite pen Jesu sisan i nasepnate pen tawntunga muang zo lo. Pasian hihna pen a dau thei, hell a kitung kik ding khawng a a gente na hi zaw ahi ve. Tua ciangah gupna khawng kitan kik thei cih bang nemnum ding hi zenzen lai zang lo. A kisia ngei lo gupna hong pia hi. Amen. Hebru lian 10 ci le. A neu 10. Pasian deihna bangin Jesu Khazih gamta a, ama pumpi biakna in khatvei bek a kipiakna hangin eite a siangtho paisuah gupna a ngah ta i hi hi. Amen. Pasian lungkim tawk dinga alman a ngah, okay cia, 100% full mark a ngah kua? Jesu bek. Nang gamtat pha peuhmah man thu ang simsak lo. Nang gamtat pha peuhmah thu a sim lo. Jesu Khazih pen Pasian lungkim tawk nadingin gamta zo a, tua Jesu Khazih gamtat pha pen nang a tawntunga a gamtat pha zo in hong sang hi ci zen ve guai. Khut beng awng ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tua pen bang kici? Gospel kici na, lungdamna thu kici hi. Amen. I tua cih leh tua ngah ding, i tua cih leh tua cih ding, i tua cih leh tua cih ding pen thukham hi, gospel hi lo hi. I hoih lohna khempeuh singlamteh tungah hong sepsak hi na. Halleluiah. Jesu Khazih gamtatna pha Pasian in a muh takteh nang gamtat pha a zo a hong sang ahi ve. Amen. Tua pen en amen i piak hang i gamah amen a pia zo lo a dil a om ahi ve. Tua hanga Johan a lian 6:28 ah gamtat pha a nak zawh lua, a na tang ngiatngiat, cimawh genthei khawng a huh, lungno mah kaupheh miksih khawng a that lo, a nak gamtat hoih loten Topa Jesu kiangah Pasian lungkim tawk nadingin koici gamtat ding keu hiam ci-a dong e kua hi ve. Topa Jesu in bang ci? Na migi in, na lungduai in, na thuman in, tuate Pasian lungkim tawk nadinga gamtatna pha na gen lo. Kei hong um le uh cin, ci vua le guai. Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. No gamtat zawh loh khempeuh kei Jesu gamta zo ing. Ka Pa mai-ah, Pasian mai-ah gamtat pha a zo na ut uh leh kitomtom nawn kei unla, kei a zopa Jesu hong um un. Kei nong up uh takteh a zo in Pasian in hong sang hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah le guai. Halleluiah. Amen. Gupna thu i cih tua hi. Tu zingsangin tua a sang a tel ngiatin Topa in thupha ta hen. Tua na san le a piangthak i cih tua hi pah lian hi. Halleluiah. Hanciam kei, a ni sawt kei, khanga bang tentan kah cih khong a kul hi lo. Na kah le la hoih sem. Aya, tua amen hi mawk mah ve, kei hoihna hang hi kei mah e. Jesu hanga mi hoih a hong kisang hi a, Jesu sisa hanga vantung dong a mah khan gupna a ngah kai mawk vele cia amen na piak lian pen Topan piangthak a hong sang, gupna ngah a hong sang hi lian a te gun nina. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah tu vai. Halleluiah. Piangthak i cih tak cianga vantung mi khawng mu ing. Tuate a tua bang tua bang mu ing, tuksuk ing na, tua bang tua bang hi na, lamdang mu ing cih khawngte amah vision mu hi le lai ve. Tua pen mu nawn lo thei le lai ve. A kimu denden zong hi khol lo ai. Aina, vantung mi khat mu in a vuam ngenga khat hi cih khawng. Vantung mi vuam ngenga. Ka bil hong puaklak cih zong hi khol lo ai ve. A puaklak le la hoih ai ve. I bil bel theng hang i taw puaklak thei bek ve. Na mit khawng tang zai ding, na bil hong puaklak ding, ahi zai khat hong om ding cih hi lo. Tua Jesu in kei a dingin tawntung hotkhiatna ngahsak a, Jesu hoihna pen kei hoihna in hong kisang mawk ve e. Sisan hangin a tawntung gupna a ngah ka hi hi cih na up geu pen piangthak kici ei. Hei! Hei! Halleluiah! Pianthak ding, ka pianthak man pianthak ding ka kihtat mahmah khat om ai ve. Hong hilh dan uh dah kei kai ve. Piangthak cih takteh pai sensen ding. I lawng pen bang a kipai a leh ton kha leh tang pai ding. Thu khiukheu ding. Zatepte, khaini muamte, zunete tawh kikhawl lo ding, om khiukheu ding. Lai Siangtho i nuai tep lilet ding. I mit phesak lo ding. Tua mom sitset ding. Mawk pahpah lo ding. Cih dan sikan tamsak ken. Hi dan ai le kei ngap king e. Letlat mawk kei la kam tam pawl hi lai. Kawlpau lungvuah zang lo ding a cih dante pawl hi na. Tua dan hi. Pianthak ding pen, piangthak nai lote a kihtatna pen kihilhkhial kha. Piangthak i cih pen i sensan ding. Tanglai a hong Farisaite laitheite tua hi ve. Mawh nei kei lo tawh kisawh kha lo ding. Siahdongte, zatepte nong len kha lo ding. Cih khawng latlat dana kisa kha in. I siapipa Paul uh in ah, Gentile mite ka zawh nop manin Gentile bangin ka om hi. Voksa ne lo mite aina ka zawh nop manin amau bangin ka om a, a ne mite zong ka zawh nop manin amau bangin ka om hi. Mawh neite ka zawh nop manin mawh neite bangin om thei. A hang amau mawhna bel ken mawhpih keng. Aina, amau mawhna bel mawhpih keng. A hang amaute tawh kei kipawl thei ing. Cia ama pianthakna pen khagam na zakaih mahmah mawk ai beng uai. Halleluiah. Amen. Tua cia piangthak i cih tak cianga tunin a pawlkhatte na lamdang ngaihsut loh ding uh a. Aksi khawng mu zai ding, vantung pan khat hong kumsuk ding, i ban hong kai ding cih khawng, tua tuk ding thet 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 cih khawng. A tua khawng a om le zong bel lungdam semsem ve ni. Aya, tunin piangthak i cih pen Jesu pen ka Honpa ka Topa hi. Amah si-in kivui-in thokik hi. Ni khat ni teh kei la dingin hong pai hi. Bang dang hi lo, Jesu si hi. Tawntung gupna a ngah ka hi a, Jesu hangin mi siangtho ka hi hi cih up gimgemna pen thu-umte, midikte, aina, upna tawh nungta ding hi. Midik a cih kua? Hi-a, zingte sum hong loh ning ci-a na loh pah sai-a dik na gen hi lo. Jesu sin hangin mawh nei lua nang le keite, Roma lian 5:19, a mawh kim lai midik ah hong kisang ahi hi. Hong zui sin uh, midik ka hi kei a, midik bangin hong sang hi. Hong zui lai, mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Halleluiah. Jesu dana sian sensan ding na hanciam leh na khantawn siang zo lo ding. Jesu danin a siang ding na hi kei a, Jesu sian bang danin nang hong kila ahi hi. I Topa minthanna tang ta hen. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah sin maw le guai. Halleluiah. Tua ahih manin tunin Pa mai-ah gamtat pha a zo pen upna a neite ahi hi. Bang hang na upna pen gamtat pha hong sansak? Nang gamtat zawh loh khempeuh Jesu gamta zo ahih manin, a gamta zo pa i up ciangin ei a gamta zo lo khempeuh, lai ke khempeuh lai ong ang kikoih hi. Halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Tua hi-in ah Mate lian 26, 26, 27 ah sa chohna om hi. Hai zong la-in na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a mai nadingin Pasian tawh thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Hong zui le, Pasian tawh thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Pa aw, hih lai-ate, hih Bethel pawlpite mawh lo hi, ci-in ama sisan tawh sa choh kibawl ahih ciangah, ciamna kip thupha Jesu kei a, a ci ve le. Halleluiah. Amen. Hong zui, ciamna kip thupha ci ve le. Pasian le Jesu mawh lo hi ci-in ah laidal tawh, ballpen tawh sa choh bawl lo, sisan tawh sa choh kibawl ahi ve. Tua manin gupna a kimawk ngah hi lo. Bilbel ah maw, kimawk ngah lo. Sisan tawh hong kilei tektekte hi hang ei guai. Mangmuhna lian 5 a neu 9 hong zui mai sin uh le. Na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin a. Halleluiah. Sisan tawh hong kilei in man a kipia tektekte i hi hi. Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in. Pa aw, ci-a singlamteh tungah a kigo tuuno, ama si tawh hong kilei tektek na hi a, nang pen mi manpha taktak na hi hi. Halleluiah. Amen. Man nei lo a hong kipia hi lo ka cici ve. Man nang neih lua hi gupna, nang thang bawl ding hi lo. Man nang neih lua a, lei zo lo, thalawh zo lo i hih manin man ngen lo a hong kipia hi zaw hi. Amen. Tua ciang gupna pen na thang bawl leh hehpihna hiang kingah lo ahi ve. Tua hanga Hebru 12:15 ah, hot hehpihna ngah lah na hih khak loh nadingun kidawm un aw ci ahi ve. Aina, tua manin hehpihna pen upna le lungdamna tawh kisang hi. Hehpihna hi lele i cih ziau le kingah lo thei hi. Man nei takin tuatin tanphu tha mahmah in gupkhiatna thu pen a kingah ziau thei ngam ahi hang, sisan tawh Pa kiangah a sem tektek Pa Jesu hangin nang upna tawh tut phiuphiau sa in amen tawh a ngah na hi a, a man nei lo hi zenzen lo hi. Man nang neih lua hehpihna tawh hong piak hang hi bek hi. I khut bengin Topa pahtawi ziahziah na guai. Halleluiah. Tua ahih manin kitan thei hi, gupna kisia thei hi cih maimai khawngte thang bawl ding hi lo hi. Sisan tawh video teo sawng hi lo hi. Aina, a si taktak a nuntakna hong pia hi a. Hong zui sin uh, Johan 3:16 maw. Hong zui le, kisia lo a, a mal thei kai ve. En hih pen i neu tunga Sunday school pana hong kihilh cianga Pasian a tapa khat bek hong piak ding leitung mite ahi thi peuh ci zalzal mawk hi na. A tapa khat hong piak dongin hi nai lo, hong zui phot. Kisia lo a, a nihna nuntak tawntungna na ngah theih nadingun a Tapa neihsun a hong pia hi. A Tapa hong pia hi pah nai lo, bang ngah nai ta? Kisia lo nuntak tawntungna. Halleluiah. Hong piapa piak pen a kisia thei khawngah na gen pen gupna thuthang bawl hi zaw. Tunin i ngah gupkhiatna pen kisia ngei lo hi. Um ngam ngiungeu. Tua manin ah ka mi dikin upna tawh nungta ding hi a cih pen vantung gam tung ning. Hell a pai dingte hi keng. Jesu Khazih hangin kei tun gupna a ngah ka hi ta hi. Bang hun bang hun pai ning cih pichia a cihte pen piangthak kici ai ve. Amen. Kikhelna pen pianthakna hi pah nai lo. Piangthakte na kikhel ding hoih. Ahi a, kikhel a gup ngah kitel lo a dil pia om. A zatep hong khawl, a zunek hong khawl, a piangthak zong hi lo, a cianma zi tawh kiteh nawn ta si nuam lo i cia khawl. En daily thongate zong zu kidek hi lo, thong sungah i cianga ngawl. Aina, a gilpi vang ta i cianga bawngnawi zong ne zo nawn lo ai cianga, hai khat ne le a luzang a tua a si leng di ai cianga, a piangthak hi lo, si nuam lo hi le lai. Tunin kikhelna pen pianthakna hi lo a, piangthakte hong kikhel to ding cih den ciangin a gen to lai ding hi hang. Halleluiah. Nuntak tawntungna ci. Johan a lian 10 ci uh le, a neu 26. Keima tuute in ka aw za in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Ka khut sungah hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo nawn lo ding hi. A kammal a um ngam ngiat in Topa'n thupha ta hen. Tua zah dongah nuntak tawntungna hong pia hi. Halleluiah. Tua ah na lungdam detdet ding pen gospel i cih tua hi hi. Khut lam to uh. Topa aw, lungdam lua ing, vantung na thum vei ci ngaungau ni le. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw, ka lung, nakpi tak. Topa aw, ka lungdam lua, khut betna Topa pe sia ni. Halleluiah. Amen. Lungdamna thu i cih tua ai ve. Tua hanga lungdamna thu ngai lo mi bang gimna a thuak ding hiam? Lungdamna thu ngai nuam lote kizadah mahmah ding hi cih tawh khawl lo. Bang gimna a thuak ding hiam? Lungdamna thu ngai nuamte lungdamna mah za ding nai ve. Tuni a kong gen pen lungdamna thu gospel kici ai ve. Tua za na hih manin amen na piakpiak a khut na betbet le na phone ah zong lungdamnate mah hong lutlut ding ai ve. Hei! Hei! Halleluiah! Johan a lian 6 ci uh. A neu 39 pan. Ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hin kiksak ding ahi hi. Hong zui lai uh le. Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ka Pa in a deih hi. Nuntak tawntungna hong pia ing ci ngeungeu mawk hi guai. Kuaman sut zo nawn lo ding, kuamah a cihte mi a gen hi lo, dawimangpa'n khoih thei nawn lo. Khoih thei nawn lo ci kei ni, dawimangpa'n na kha pen khoih khuan ngah lo. Khoih khoih in khoih zo lo hi lo. A lawna lawn khuan ngah lo. Bang hang? Sisan tawh sa cho kibawl khin ta. Amen. Khamuanna a nei dingin a Topa'n thupha ta hen. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah leuleu ni lo guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin piangthak i cih pen, he, Piangthakte dinmun singlamteh kalthum hi in ah, hotkhiatna cingtaksak un, gupna bukim i cih ciangin ah, hih Pasian gospel lungdamna thu hi in ah, tua ka gen phangphang pen hi in ah, tua pen piangthak i cih pen hih khat, nih, thum hi in, piangthak i cih pen khamuanna a nei. Numei le pasal kitel sensan mah banga vantung gam tung ning, taan nawn kei ning, koikoi ah ka om zong gupna ngah ing cih sih khamuanna a nei sinsente pen piangthak kici ei guai. A gamtat hoih khempeuh piangthak hileh i Kawlte a lom a tangin vangam a leng lo dia. Ei sang hoih zaw deuh hi ve. A nu le pa mai bangah kun keh uh hi ve. En phone sum pia kei le sui dekdek hi ve hang hi na. Tua hi ciangah tun naingan zi a sia hi ven, tawngphi late bang zingsang nai 4 khawng, nai 4 leng khawng le bang ai a thu ngen ta hi ven. Lawkite i cihte hi ve. Ama na na, ma na na na, na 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 na. Nang na lupna tungah pekpek lai hi ve ci. Lupsia lua in a nik in a kam hu zaw lai. Nak zo lai cia tuzan sikha in hong meng ho ci lai. Sikha hi lo, hoihtak lum khinkhian. Numei lupsia vang la zong a tawh khawng i kam gei khawng ngat to mawk a. A na huai lo kei a. Kam tuam paupau kei mawk a tuamtuam. Hoi. Hai ciangah piangthak lo na cihte uh zingsang nai 4 a lawmte da ba da ba da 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 ci ta hi ve. Aina kan ya kan manaw kan vuasi kan bawlung kan nga kan ci kei uh ve. Ei kan tongpa hi lo a kan bang mawhna bangzah nei dih a. A pawlpi gen kei nin i online om teutau maw kaite, hih Kawlpi huam sung uh hi na, numei khat in a pawlpi sung uh a thusuak nei. I pawlpi sungte i mawhna pen Pasian in pangka danin hong musak hi ci. Pakama ahih leh mawhna a tam bawl leh kihici pei. Tuni a hoih pian leh tawm pei. A sauvak pian leh kihici pei. Phone sang ding khawngah inn pualam a pusuah lanlan leh kina pei. Cih musak hi ci. Tua leh a siapa khat un ah, tua leh kei mawhna pangka pen koi ahi a, a pawlpi mite pangka kipei kawikawi e. Nang a bel zum khan ah ci. A bang ci a ci. Nang a bel kinak pei luai ciangah meeting ciangah aircon tangah kizang hi ci. Hei! A mawhna nak bawl lote bel kinawh pei cia. Ei teng bang mawhna peuhmah kipei leh aircon zat kul nawn lo. Mekha banga hi na ya phalbi tung ziazia dia. Mawk peuhmah. Aya, tua mawhna a kipei tautau kei, Jesu in singlamteh tungah nang tang dingin pua a. Korin nihna lian 5 a neu 11 ah, mawhna a nei lo nang tang dingin Pasian in mawhna suaksak hi. Jesu dikna nang hong kisilhsak hi, ci mawk ai ve. Tuni-in Jesu munah nang hong kila hi cih a um ngam ngiat in Topa'n thuam ta hen. Tua hangah ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi. Aina, nang hong ki-en a hong kisang hi loin Jesu enin Pa in nang hong sang hi cih. Tua ahih manin Mangmuhna lian 3 a neu 5 pan 6 ah, Tuuno laibu sungah, cule a min uh gelh khin ka hih manin cikmah ciangin ka phiat ngei kei ding hi. Hih zahta Lai Siangtho sungah ama khan hong pia ahi nungsang, Lai Siangtho a dang bata pian hela a dang khen thak ding hi kei leh kitan theih nang a lampi om lo. A hel mahmah seiuan sang ngiat a pai tangtang ding lai kei leh. Pasian maisak zawh loh ding, cule mawhna mihing in bawl zo lo hi. Pasian maisak zawh loh ding, mihing in mawhna a bawl, bawl a bawl, bawl zo lo. A maisak zawh loh khat om, a lian mahmah gupna thu a awlmawh lo mi in, tua bel Kha Siangtho nangawn in zong tan nai lo. Mai thei lo. Aya, lungdamna thu na san nak leh mawhna bawl hanciam kei phial ta leh teh zong, ama hong itna le hong maisakna lianzaw lai hi ci hi. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziazia ne guai. Tua leh hih khamuanna hi in ah, hih lai-ah piangthak khamuanna, Johan masa 5:13 ah nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai kong khak hi. Aina, nei ding hi lo, nuntak tawntungna nei khin ta, gupna ngah ding hi lo, ngah khin na hih manin na theih nadingin Lai Siangtho in hih bangin hong pia hi a ci ahi ve. Khamuanna hong pia ahi hi. Halleluiah. Tua leh tua banga khamuanna a nei khat pen hong migipah seisai khol lo ahi ve. A pang langkhat na bet a, a langkhat hong dawh dadak khol lo ding ahi ve. Kei bang kikhop tawh te ka tawh khawng si, ken na leng thuk lel ding ve. Zenzen lai. Na galte a dingin thu ngetsak in, ci ho, tukum Lai Siangtho a sawk kha zaw lai, si mengmeng le ka ut kawmkal ah. Covid sung ka lamet ngel hi ven. Dam zaw zen bilbel e. Tua hi cianga piangthak, si leng vantung gam tung ning cih khamuanna a neite pen bang kici? Piangthak kici. Amen. Ahi hang tuate pen hong migipah kei, vantung mihing bang pah kei, heh thei lo kei cih bang hi saisai nai sam lo in ah, Jesu Khazih sungah amah khamuanna lianpi khat a neihna pen Pasian hehpihna sang ahih manin tua pen piangthak kici hi. A zatep khat zong hong pai, hong kihvat thei nai lo. A khaini muam khat zong kihvat thei nai lo. A kihvat lah om thei, a hamphate, tua bel denteng gen ning. Aina, amah pen Jesu Khazih sungah mawh nei lua kei pen Jesu nong it maw? Rom a lian 5 ci sim le, a neu 8. Eite mawh nei i hih laitakin Jesu Khazih hong kipia a, Pasian hong itna bangzah takin lian hiam? Mawh nei i hih laitaka hong it cih khong leitung vai-ah om ngei lo. Aina, i hoih laitaka ki-itte hi ve. Ahi hang Pasian a pen mawhna nei lua na hih laitakin aman hong it hi ci mawk ahi ve. Tua pen gupkhiatna kici mawk ahi ve guai. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua pen khamuanna neite pen bangci ta guai pen piangthak kici. Aina, dinmun kal bangzahna, kal khatna. Tua mawh nei lua khat khamuanna neih takte bang hong ci ding hiam cih leh lungdam ding. Hong ci leh hong lungdam ding. Luka lian 10, a neu 20. Dawi na hawlkhiatna hang un kicua se dah un. Vantungah na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Tua no dawi hawlkhiat khawng, cina dam sak theihna khawngte kicua dah un. Facebook in hong lellel, comment zong ngah kei teh. Cina thu na ngetsak a, a cisa nat hong daih hanga zong nang thunget mah a man pala na ne hi lel hi. Tua ahih manin no dawi hawlkhiat khawng, no cidam samsak latlat vangliatna khawngte kicua dah un. Internet huih lak hi lel. Vantungah na min uh kigelh ahih manin tua lungdam un hong ci ahi ve. Pasian tate pen lungdam dingin hong hanthawhna, hai mawk lungdam gawp ding hi lo. Vantungah na min kigelh zo, hong gupkhiatna thu hanga lungdam ding. Lungdam ci si lo le. Lungdam i innkuanpih teng bang ai ta mi ta suh. A lungdamte nui, kap, awng, lam, diang, lasa. Lungdam innkuanpih tua teng nui mate. Lungdam khinkhian a om na. Kuama theih loh kala minthang a om na. Nang bel kuama nong theih loh hanga minthang khat na ia. Minthang khinkhian cih bang om lo. Lungdam khinkhian a om na. Hong neh kei vo, ka lungdam laitak hi. Lungdam cih takte nui ci vo. Awng, lam, diang, lasa, kap. Tua teng ama i innkuanpih ahi ve. Amen. Amen. Pawlkhatte lungdam cin tu phengphang mawk ai ve. Pawlkhatte bang lungdamna thu gospel tua maw, lungdamna thu bel gen bilbel in a lungdam a hong kap om le deih lo mawk ai ve. A lungdam a hong lam khat om le deih lo mawk. A tua veve lungdamna thu gen loh vai veng zaw ai ve. Mi lungdam nading gen in a lungdamte sang thei kei leng bang ci. Bawm khuh khinkhian ding hi lel. Na gamtat a hoih kei si baih ding na hi aw. Hell tung ding na hi. Ci leng lungdam nawn lo pah ziau le lai. Ko kiangah a pawlpi in zong gen mah ni, Sia Thang Za Kam pawlte. Paihkhiat ding thu sagih le mangngilh ngei loh ding thu thum. Ci sa. Tua mangngilh ngei loh ding thu thum sungah nisima hell tungah kituat den ding ci maw? Vantung tung dingah kituat zong i zite sui den hi ve a kino. Mizo gam Vapal nuai-ah Mullen a cihna khua khat mah ve. Ei mi inn 30 khawng om. Tua lai crusade bawl a va pai. Kal khat meiset bang khat nei nongin tua va puak ai ve. An pen a mun a mun a ei hih kiang bangah hong kivak cih bang hi lo. Voksa na ne thei uh na tua dotna kingah lo. A kisim inn khat khat. Tua pen hong kisam hi lo. Hoih saksakna hun ciangah kipai hi na. Kei bang ni sagih tak hin mi na simsim ka maizum ai cia tua i mami thohte nek ai cianga mehza bang tam kei in a harah chuhte ka cia tentan la piapia ka cia ka khete bawk in mek meng kuak damdam kei ai. A taktak ai ve tua pen. Khatvei tentan mansa Lai Siangtho tawh kap. Tua la pen vuai baw tom lo mi phiu kipak pheuphau ina. Tua ka pusuah le Muallumte Mansian a kici khat hong zui. Kan sim nop loh mah, kan nek zawh loh mah hong thei hi di ve. Sia. Tuni tak mun dangah an sim kha lo ding. Topan thupha hong pia ci. Bang ka ci le. I inntekpa Manga in ngal khat man. Tu nga amah kia. Ci lian. Topan vamimsa Israel mite khiat, ei ngal sang khiat. A sa kibang loh bek hi. Zong vamimsa sang lim zaw ding hi. Ci lian nitak nai 5 pawla Sia Thawn pai ta vua le ci phone ngai a kai ua tu dim dem. Sapna aw i zak le i lungsim khauhsak lo ding cina. Tu dim. Nai 5 cianga innteknu kongkhak hong hong ina. Eh, Sia Thawn, no a pai nai lo maw? Nan sim na ding te ngak lah ding ai ve hong ci e. Ken ngal man hi teh. Tuni tak hian en ni hong ci dinga ken na kipsak kha e. Lawmte na kipsak lo. Ken, ai ve ma, ci nui in ai hang ka kam a nui hang ka lungsim nui khol lo ai. Na khawisa hong gawh kei mah si nu te. Kei simna ten bel bal na meh in, ken bal meh bel limsa e. Pulpit tung bel nawngkai ai ve. I thuak lah le halui sagih vei ci ni ci le a gin sung tenga amah a mai a veng hi na. A nitak cianga khua a nak damdan January kha hi na. Phelkhai sunga tuite pen vuk a suak setset ai. A sia bu a u zaw a nau zaw om lo. Ten crusade man tek a vek ua mei a oi ngeingai. Tua ngalsa peuhmah gaih baih ding hi lo. Tu ngai ven, tawi 50 bang a pha hi. Hi ciacia, gopi tak tawh khin tungah kihang zihziah tonsima zuak ding. Mei awi. A sa le ka tal bang kisuk ha ngeungau kai ve. Nai mahmah in lut kha lo ai ve. Kanaan gam gal mu hi lo, Kanaan gam sukha. Lut kha lo. Tun bel Topan hong vakin ka sa nekna bang ka hana zawzen. I siapan hih khawng pen sakom hin anteh tawh dim lo hi ci. Sa mah tawh dim hi ci. Tua lai-a a biakinn mai ua lai kisuang pen, guai biakinn lut nadinga lai suang zawzen pen lungdam kohna tawh ama kongpi a lut un cih khat zong kilawm sam lo dia. Ai kei leh hih biakinn a cih theihna nopsakna kong pia ding hi cih khat e. Topa maipha zong un cih khat e. Amos sung hi vaw, zong koi mun hiam tel nawn keng. Topa thukhenna a thuak dingin kiging in. Ci lian a. Gemgam. Nak lauhuaisak mahmah. Tha ngah mahmah uh teh amen hong ci lo uh. Ci sia. A kitaulit nak le lawmte a khulua hi ta. Tua hi cianga tuninah i gen nop pen lungdamna thu i cih pen lungdamna thu hi ngei mah ahih maninah. Amen. Nui, kap, awng, lam, diang, lasa cih teng pen lungdamna i gahkhia ahih manin i dian ziazia pen i khaici a man ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia vawle vuai. Halleluiah, halleluiah. Tua cianga Sia Thawn in zong lungdamna thu gen ahih cianga a hai lo ten bel Sia Thawn a bel ciamnuih tam lua, hata hi peuh ciang na hai lua. A hai vang la zong kifit taka hai mawk ai. Zol zazen de kilawm ai. Lungdamna thu hehsan bang ci gen ding na hia? Lungdamna tawh i gen kul lo dia. Nang bang hi na cin. Jesu nong it ahi aw. Na mawhna maisak ta hi. Hong kum khe hi zo ahi maw? A kua piangthak mawk ding. Tai ding uh ve. Khatpa bang lim gen lua thei lo ca. Tua zaw mah galkapte bel mu lai leng vua nuam ing ci bang mawk ai ve. Hel ca ce. Kinak sai lo. Tua hi cianga tunin lungdamna thu, lungdamna thu pen chule lungdamna mah tawh kigen hi. Lungdamna thu a sangte a lungdam tawntung hi. Khut beng awng ziazia vua guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi cianga nih kik pak uh. Koi lam na tung hiam aw? Hinah hih pen piangthak, a piangthakte lungdam, lungdam i cih pen het sei na pho det sei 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 cia lam ziahziah ding. Aina pawlkhatte a nunggol pana a en dinga amah le amah kikipsak mawk ai. Hih lai-a nuniangte pawl pen a lam den dinga kipsak pong mawk e. Amau pawl ngeina hi e ci pak mah. Hih Kawlzang sungah zong pasa khat in teci panna khutbetna tawh muak ni kibeng, kuamah ding lo. Tangval no khat hong ding to. Sia, teci pang nung kikhawm thei lo ci pang mah. A teci pang a tattata mokmok. Teci pang, teci pang a tattata. Papa bin pulak lo ai ve. A lam ding zong a tattat cih bang om lo. A lungdam khempeuh a lam ding. Hei! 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 Khut beng awng ziazia! Hei, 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 hei! Halleluiah! Tua hi cianga gupna thu, lungdamna thu gen in, lungdamna hanga lamna la deih lo. Aina! Otna la deih lo, kahna la deih lo. Tua pen a lungdamna thu gen lo vai veng zaw ai. Tua ciang pen tunin lungdamna thu pen sang ahih manin lungdamna gahkhia a sang nang le keite zong kino suakin pawlpi mimal pen kitui suakin kihingin Topan hong lamsang hi. Amen. Tua thugengente, speaker namte zong kamtuam tot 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 cia a pau le cia a lam ziahziah chei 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 a cite hong en leucin i nel dan kibang lo. Jesu'n hong it ahih manin Kalvari mual tungah nang mawhna tangin si hi. Man mahmah ahi ve. Tua tua le a lawmte a bil uh puak lo ahi ve. Amau zong inn ah bu khat tek nei ahi ve. Hong kaikhia lel liu ahi ve. Nang thei mah ka thei, nang bang sai lai dang ci. Tua cianga het chei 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 i cih cianga Jesu'n hong it hi i cihte bil thaka na za ahi ve. A kikala kha khatin na a sem ahi. Kei bang ka ki-ap tak cianga ka thugen mi bunsakin hi lo. Ka khut lik dan khawng sitaisakin. Cia cia tun ka hih bangbang etlawmsak ong nai ve ua. Hoi! Cih khawng mah a ki-ap kai. Gulpi ludin a mi a pianthak le gulpi ludin ding hi le lai ve. Amen. Tua hi le lai ve. Tua hi cianga tuninah lungdam sungah lutto ding. Tun step thumna, kikhel ci le, kilamdang, kibang nawn lo. Korin nihna lian 5:17 ah mi khatpeuh Jesu tawh hong kipawlin hong pianthak ciangin a milui a ngeinate bei-in a thak a nei ta hi. Khutbetna tawh kipsak zel ni le. Hih pen Khristian nuntakna, Christian life i cih hi hi na, hih pen revival kici. Hih pen salvation cinah hotkhiatna. Aina, a kal a kal a thei lo inah siang gen leng kikhelna bekbek pawlkhatte nong sial gen. Na tep, na muam, na dawn, na cin, mawh na bawl loh ding teng hong gengen in en lah zo tak khol lo ih cianga hi sa, a thu a thukim. Gamtat pha pen ci uh le. Zui, hoih i sak leh i thukim hi a, i hih zawh hi tuan lo hi. Thumanna le cihtakna i cih gamgam hanga ei a gente zong tua zah pi khol lo ahi ve. Maw Topa ka, i zite nong tel lel hi ve. I zite nong tel cih khat hong gen ning aw. Ka khuasak ua Valvum khua minah ka khua khat hin kimaingap lele a kigengen lele hinah. A lawmpan hun zang, a zin mipi laka ngai. A lawmpan a pai dinga zu ne in, zu khamsa pai cih min thei lo, a zin thei. Thu gengen, khawl lo. Thang a tetek. Gengen, a lawmnu na a tutphah pana, hia zaw, zu khampi lo hia. Thumanna, cihtakna hong i cih hanga i pawlpite bel hong tel lo, i zite nong tel lele. Tua hi cianga gamtatna pha taktak hong zosak ding pen Pasian itna in hong zosak ahi ve. Amen. Zatepten zong i awmvang dinga, i cidam dinga, i mitkhu bawk ding hi cia a tep uh hi lo ahi. Zuneten zong i khansau ding hi cia ne hi lo ve. A pa mah a si a tuk, a mit uh mu kei, dawn teitei. A hoih lohna khawng na gen uh hanga no a ne loten thei lo ding, a nete na thei ahi ve. Zan kim khawngah i dang a nak tak pha mahmah hin. Phalbi hinah. Thopak kei le i mang nangawnah kine kei, a ol bang hi lo ahi. Tua pen sum i neih ciang zong hawn, i neih loh ciangah a bat i ngah nading khuak a kisan hin, tua pilna peuhmah no a ngah zo ding hi lo. Mi hak sensan khat khem ding hinah. Tua pen khat vei khem hi lo phawk kei, li vei bang i bat na kiciangsa khem ding hi lai ai cia. Nak pia khuak sal kul. Ka khua uh bang ka lawmte tawh thum pai. Khat zong tu nong dampih lai a ka lai-atpi uh hi a pil lua e. Thu ngen ni ci nong ka lut ma uh a. Thu bang ngen nong a bat ngah nading. Sum nei kuamah om lo. A thu dan ki-ap kei nin i khuak zang ni ci lian. Kei masa mau teng pai. Manta khawng, samphok khawng, mehkha khawng inn tua la na kizaza. Ka Nu Cing zong zu suak peuhmah Nu Cing hi nuam deuh sa ka, ka pai nu ba. Nu Cing phuak nawn kei sin uh. Nang bel bel mawk ci ei. Manta khawng, mehkha khawng nei kei, nang bel nupi mawkmawk hi lo. Ka ci leh tu phei aw thawn. Tutphah hi phot a dang hi nai lo. Cih nang thei lo khua dakdak. Ngal lu, vom lu, cih khawng kisuang, sa lu kisuang phengphang ai ve, kham lam vai cih cianga. A inntekpa pen Siavuan Hau Mang i papi hi na, mah thaukan i mipil khat, mihau khat uh hi na, saman pawl hi. Papi ko beh khat kai ciang uh a, hua ngal khawng na kap lai dong na sep veve ning ci maw tawh, hua bang ha pak maw khi lo maw, lauhuai mai lo dei maw. Thawn, hua bel nih vei kap kai ve. Hua bel thum vei ka kap hi na, hua bel kap khat a tuk ci kai lo, man tha ngah ke. Nang hong ban ding tun hun ah a om nawn lo. Kha cih lian le, Go Cing, pia sin aw naute. Ci li. A kiphan lumai. Tua pilna khawng na nui hanga nga ngei lo ding no. A dente bang hong pai a kikham dek lo, i bil dawn zong sa nai lo ahih cianga. Dintan a kine nuam ahih cianga. Zan ni a kong bat, zan hal, nungkum a kong bat a tuam. Nungkha zong a tuam. Zan ni a zong a tuam. Tua tattat. Khen thum suah. Nai lo sa muai. Zu hoih lohna khawng na gengen uh hanga no hoih na sak uh a gen hi lelin a nete na thei ai. Pasian itna le Pasian hehpihna in mi a hoihsak hi bek hi cih nopna hi. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua hi manin ah hih pen Pasian hehpihna nuai-ah kikhelna hi-in ah piangthakna i gah, piangthakte i gahkhia. Aina, hong ci le, ka kikhel hi. Upna tawh lau vo, ka kikhel hi. Ka kilamdang hi. Ka kibang nawn kei hi. Piangthakte hih kikhelna tawh a nungta dingin Topa'n thupha ta hen. Piangthakte lungdamna tawh revival ah lamna pianna a kidiah dingin Topa'n thupha ta hen. Aia, hong kikhel zo vat nai lo, hong lungdam thei vat nai lo ah a lam lo khat pen hell den nading hi zenzen lo hi. Hehpihna hanga gupna a kingah khamuanna a neite pen mi piangthak kici hi. Amen. Amen. Tua hanga khanlawhna hong tun masak lai-a pen kamtuam pau tengah piangthak, pau lo tengah piangthak lo, a lam tengah piangthak, a lam lo tengah piangthak lo cih hong pai ahih cianga tawisuang la hong pai ahi ve. Tawisuang la na thei uh na. Huih hi langin thulgua hong luan ciang singkung hing teng kising pah diamdiam a piangthakte. Halleluiah. Ciken nuniangte pawl diang kei dan hi tua kai. Tuna piangthak lo ta dinga huih khing lang leuleu. Huih hi langin thulgua hong luan ciang singkung keu teng tang loin a pian kidang. Pakamen phei pong maw. Kisai lo. Tua manin kilungdam ciat a ci le. I lungdam dan kibang lo hi. Tua hi cianga kilungdam in lungdam dan kibang lo. A sih dong a khut a beng ngei ngian lo ding zong a bek thei ahi. Songbok khong a muhte bang a mudah zong he lo mah hi. Jesu sang lo maw? Hehpihna sang lua. A yang amah i pianpih lo. Aina khut siangthote lamto sa in a ci ci cet uh hi na. Na min siangtho kong phat hi ci na. A koi hi zaw hiam kithei lo e tua pen. Ding un, ding un, ding un cih la i tut sansan hi. A ci pawl hi na. Ding un, ding un cih la. Tua hi na. A yanga tua banga a khut a beng ngei lote khawng kha in na lawng in sumpi khawng khe liahliah thei no ngai ve. A nak lam mahmahte kidong zo kikeuh lo ai. Upna kamciam bang piapia pia maw, a gah nana pia pia kik nawn lo mawk ai. Tua hi na i lungdam dan a gahkhia zong kibang lo hi cih a kitelsiam dingin Topa'n thupha ta hen. Amen. Pawlkhat leuleu an tangtang in na gil lo lua. Kithuak zo lo. Khawng zong om thei. A yang an tangtang a gilote bel phadawm e. A tang lote zong mi gi tuan lo i te maw. Tang kawma gilote ki-ana zo veve. Tan sang kah lo sang tan sawm ki-a hoih zo veve sa vai ca maw. Tua hi na. Hih pen Sia Kam Hau kammal ka lak hin hoihsa kha ve, khut lamto ni le. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, thum vei. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. A ngaih zaw, a kituak zaw. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, kha ve lai. A tawpna a ngaih zaw in, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang na khutbetna Topa pen siasia ni. Kikhel a khiatna bang ai ta, a hih khat hih nawn lo, a pha bawlto nai lo maw, a pha bel bawlto nai lo, a hih ngei khat tep in tep nawn lo, ne in ne nawn lo, aina nawn lo, a sia bawl nawn lo, kikhel, a pha bel bawlto nai lo. Kilamdang, a sia bawl lo bek hi lo, a pha bawl to. Amen. A sia bawl nawn loh ciang pen gamtatna pha hi lo a, gamtat loh pha hi. I tel na, a sia bawl loh pen cu le gamtat pha hi loin gamtat loh pha. Zatep ten maw lo, khaini muam, muam nawn lo, nawn lo pen gamtat pha hi lo, gamtat loh pha. Tua ciang khatvei laivuatna ong ding. Tua khit takteh a nihna kilamdang ding. Lai Siangtho sim ngei lo, ong sim ding. Kikhawm ngei lo, ong kikhawm ding. Thu ngen nuam lo, ong ngen ding. Lasa nuam lo, singbula bang bek bak pen ong sa ding. Thunget kala hak lemlam khawng mitsi ding, hak koko lo ding. Sumpi khe ngei lo khat inah ong khe ding. Aina, kilamdang ding. Kibang nawn lo ding, na omzia khat peuhpeuh pen pau lohsa minte ciang pang ding. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah maw le guai. Bang hanga hih teng thum hong gen zenzen ka hiam cih leh, hih kikhelna i gamah kilim gen lua a, zong hoih mahmah a, a yang a kikhel zo lote mi piangthakin, mi piangthak lo a i gen takteh hehpihna tuna banna hong kithei nawn lo ahih manin ah, i kikhel ding hoih a, a yang kikhelna taktak pen pianthakna hi lo a, khamuanna, hehpihna sunga, gospel gupkhiatna sunga, si leng vantung gam ka tung ding hi cih khamuan gimgemna, upna pen piangthak kici hi. Tua ding Topan thupha pia ta hen. Amen. Hih lai-a gupna sang nai lopi a gamtat pha a zote hong bang ci ding, a zawhna ah ci uh le kisa thei ding. A zawhna ci uh, kisial ding. A zawhna ah piciang nei ding. Ama zawhna ah mi piteh kawikawi ding. Aman thu ngen zo, a ngen zo lo teng teh phei. Aman an tang zo, a tang zo lo teng teh phei. Aman zingsang thu ngen zo, a ngen zo lo teng teh phei. Aman piakhia zo, a piakhia zo lo teng teh phei. Tua cianga zawhna kisialhna ngom ai ve. Pil hi lo, kipilsak. An tang hi lo, kitangsak. Tua cianga an tang pen dynamo. I kitansak le dynamite, bomb. Ne king keng lel ding. Laihpuai bang lala ding, daizin bang nene ding, daileng kaihkaih ding. Migi hi thiat ding. Tua le dynamo ding nai ve. Thu ngen, dynamo. Kingen zosak, dynamite. Aina, piakhia zo, dynamo. A piakhia zo lo teng na vik le nanga pen tua bom suak leuleu. Tua manin hih lai-a hehpihna pha lopi a mi kikhel bekbak pawlkhatte bel mi lakah kihel thei lo. Mi hawmthawh den. La kisa le la nunga saksa mah hi ci kei. Nunga khatin langsa a la bel ngai a zin penten muda ing peuh ci bong maw. Nang leisak la hi lo. Thuzaksakna la sawt lua. Salmon la siathawn la a gen sasa mah a gengen. A tawpna takte na nek ding om loin nang keu giugeu sa ci a nai ve. Hehpihna sung om peuh le te thuzaksakna zong zang nop. Nupi naptolh khatin la sa le zong zang nop. Nupi hailua khatin a mang gena teci a pan zong zang nop. I cidam photphot le mehlim kul lo. Buhsih lutang ciatciat zawngtah tang nih tawh tam ziahziah. Gilpi kensa khawng nei tete sena miu hena om kei hanga hoem khia nan mudah ding. Tua cianga i ci a dam, kha sungah na dam nak le thu kigen khempeuh zang nop, la kisia khempeuh zang nop. Amen. I bil khawng leh bat, i mit khawng leh pai thei ve. A cycle bel hoih mah e. A tuan dan en thei ngiat keng bel ci bongmong a. Tua khawng i mit. Tua i cianga tunin kisak theihna, a bei theihna dingin hehpihna sungah a lut phot dingin Topan thupha ta hen. Hehpihna cih pen ci vo. Ei hoihna hang hi lo. I pilna hang hi lo. I siamna hang hi lo. I thaman hi lo. Hehpihna. Tua sungah kiniamkhiatna na hi gige ve. Tua sungah Khristian nun tampi tak na kiphum phil phen ahi ve. Amen. Tun ka zawh nading, ka tawp nading, a 15na ah gupngah kitel ding mi khat pen hong lungdam ding, sen nihna ah kal thumna ah hong kikhel ding. Mi khat hih teng thum tawh hong born again lian le bel ka lai na sia ve. Ka la phuah kizang thei lo ding. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw, ngak kei kai kul lo. Ka la phuah kizang thei lo ding. Tuni piangthak zing pe hau ding zen a. Zingsang piangthak nitak lam hau ding zen a. A minute a khang lo ding, a second a khang ding. Amen. Amen. Ai a tamzaw pen amen i pia hanga hih lungdamna le khamuanna bel zo bilbelte pawlkhat in kikhelna a om lo. Hong ci uh le, kikhelna a om lo. Khanlawhna pen zekai lua hi. Tua ciangah kikhelna tua zong hi ding. A hiang a bukim gupna bukim a pom ciat dinah Topan thupha ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei le a online pana hong kikhawmte in zong a sun tentan kipia ngei ngai hi lo ahih maninah sermon tentan a i gen ahih maninah a lak dan a ngaih dan a siam dinah online pana nong kikhopna hangun gupna bukim a kala kala hehpihna thupha i sanna Topan hong hisak ta hen. Hong kikhawm khempeuh zong gospel lungdamna thu mah tawh a gualzo ngiat inah Topan thupha hong pia ta hen. Hong hon Topa Jesu talah migit nuamna pha tuang hi cih ka lungsimah hong kilo vat ahih maninah tua la sa ding hanga thungetna, ki-apna a utte a mai-ah hong paina hehpihna nuai-ah gualzo ding hi hang ei. Khutte lamto ni ding to ni guai. A mal i mu leng mu hang ei, nuam kei hang ei. Ute naute, leitung mite tehpih ding om lo. Jesu bek a kilawm hi. Eite kilawm lo hi hang. Ei hoih lo hi hang. A hiang a hoih Jesu hangin tunin nang a hoih in hong kisang a, a dik lote a dik bangin hong kisangin, hehpihna hangin tunin gupna a ngah, lungdamna thu hangin Topa nai-ah a gualzote ahih manin na maban tun hong limci semsem ding hi. Na phone panin zong lungdamna thu zan ahih manin lungdamnate mah Topan hong zasak ding hi. Tua la i sak sunginah damdaminah hong pai phei ding hi uh teh. Hon Topa Jesu migit nuamna pha tuang hi. Na nuam pha tuang. A lutung vangliatna khua, lutung vangliatna khua. A muk pan itna luang, pan itna luang. A muk pan itna luang, muk pan itna luang. Leitung mite pih ding om lo, tung mite pih ding om lo. Amah a pha bel hi, amah a pha bel hi. Vantung mi lakah zong om lo. Tung mi lakah zong amah a kilawm bel hi. Lawm bel, amah a kilawm bel hi. A kilawm bel hi. Gimna sung ka kiat hong mu a, hong mu hi i Topa. Kiat hong, hon ding hong delh pah hi. Kei a ding singlamteh pua a, a ding singlamteh. Kei dahna kisuan hi. Jesu in a na khitui luanna hong mu hi. Kei dahna kisuan hi. Na khitui luanna i Topa in a mu hi. Luan hi. Amah hangin kei ka nungta. Sada ba ba ba. Ka nuamna zong a hong pia. Na zong a hong pia. Hong gualzosak sihna tungah. Zo, Pasian tanu aw, Jesu nang adingin hong zawhsak khin ta hi. Lungneu kei in, na maban Topa'n hong hong ding hi ta hi. Amen. An sung pan hong honkhia. A Ama omna vantung khua ah, shadabababa. Vantung kei hong tunpih ding hi, tunpih ding hi. Pasian phatna hong lak ding a. Halleluiah. Shadabababa. Ka nuamna kim ding hi, kim ding hi. Ka nuamna kim ding hi, nuamna kim ding hi. Pasian cinna le hong itna, cinna le hong, hih bang ka theih nungsang, Pa aw, thei. Lungsim tul nei leng zong, tul nei leng zong, Topa kong pia khin ding, kong pia khin ding hi na, pia khin ding hi na. I vekpi in i Topa mai-ah ki-ap ni. Jesu in a singlamteh tungah nang a ding hong zawhsak khin ta hi. Hell sung panin hong suaktasak khin ta hi. Natna pan hong suaktasak khin ta hi. Zawnna pan hong suaktasak khin ta hi. Oh, a gualzo dingin Topa nang hong sam hi. Hong zawhpih khin ta hi. Lungneu ke da ba da ba da ba da ba da. Oi, sha da ba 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 da ba ba, kihong ding hi ta da ba, sha da ba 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 ba. Oh, sha da ba da ba, sha da. Ai, sha da ba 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 ba. Oh, la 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 la. Oh, la ba la ba. I Topa hong itna. Hey, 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 sha, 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 sha. Hey, sha da ba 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 da ba, sha da ba. Ba da ba, sha da ba, sha da ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba. Oh, kumpite kumpi, topate topa, da ba, sha da ba. Na haksatna Topa in hong zawhpih ding hi. Hey, sha da ba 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 da ba. Jesu min tawh kihong khia ta hen. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Na lamet Topa in suan le khate pia ta hen. Jesu min tawh da ba sha. Gupkhiatna thu da ba sha da ba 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 ba. Hey, sha da ba da ba da ba da ba di da ba da bi da ba da. Oh, halleluiah, halleluiah, da ba sha da ba ba. Pasian tanu aw, Jesu in ah nang hong it hi. Jesu in ah nang hong it hi. Oh, na haksatna hong mu i Topa hi. Na maban ding khempeuh ama khut sungah om. Oh, na heh be da ba sha da ba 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 da ba sha da ba da. Oh, Topa Pasian tanu aw, Jesu na itna. Oh, Pasian na itna aman hong mu hi. Ai sha da ba da ba sha da tung e da ba sha da ba da ba sha da ba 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 da ba da ba la ba la ba la ba da ba da. Bangmah nei lo a lungmawl kei bang le, mithi bang nungte sian awn na leng ka huam, kia bang zun ka cim lo, Lau Kha Siangtho tui bang hong dim den aw. Amen. Lungsol khapi a mial zo. Jesu hong itna kiam ngei lo hi. Sun ni muang a lian zo. Mual liak thei lo kei nong